Uppskriftin er frá blóðmunni frá Sigrúnu Magnúsdóttur sem er mákona svilkona tengdamóður minnar og lifrarpylsan er frá ömmu Jónu við erum algjörlega samfélag að þetta sé besta slátur í heimi við höfum minnst ástu ekkert okkar fengið betra slátur en þetta Sigurbjörg sem með okkur, hún kom sko vann til fjögur á Patreksfirði í gær og keyrði svo í loftinu á löglegum hraða, frekja okkur. Það þroll er þetta? Allt og þurr og hörð. Og þetta náttúrulega það sem að var gert í hér áður að það var verið að nýta allt úr skepnunni og finn það var mjög mikilvæg fyrir fólk sem vann erfiðisunni. Það öðruvísi í dag, það þarf ekki svona mikla fytu. Það brenndi svo mikla. Þarf að vera svolítið. Svolítil mör með. Ég að skera lifur og ég að skera hann í svona strimla svo að það sé þægilegra fyrir hakkavélina grípana sko þegar ég set hana í. Og ég veit að maður skera burt eitthana. Og ég veit að núna skýrum við að mörinn að frekar smátt. Mörinn? Mörinn, afsakið. Já, það rétt mál. Yngri stefnun okkar í arbítinu skiptinni mig og þegar ég segi að varum bara að gera slátur og bara Það var svo leitt að missa því. Á fyrir að koma ykkur hendur á aðeinskoðinu. Ég var nú með því ég var í skiptinni á mig, þá var mér skellt bara við matabarðið. Í gegnum Skype? Já, alveg rétt, þú varst mamma. Hey, hæ, velkona! Við svona... Þetta bara velræði við eitthvað. Lókið. Það nýfur? Já. Árunni kennir einnig ræða. Nei, þessi líka svona... Ekki fyrir að kemur að þetta er með nýfur. Sér því gaman að hræði þessu, Kristín. Grafast. Þannig að mér stóðum vel við hægja við hérna, skála fyrir minningunum. Svo skál og gaman að hafa ykkur. Skál. Takk fyrir bóð. Silli ekki góður. Það verið fáránleg. Halliði, þetta er alveg fáránleg. Hvað? Sérðu. Hvað? Þið sérðu ekki? Þarna? Já, stærðarmunum. Já. Gjörið þið sem við erum.